foijjonto kessú kessú hotá loiyóre onorá kiyé aillár dór, kiyé follár dór, kiyé zaror, kiyé salor. Bái beradar ókkol, ódode manúic iín honnín, ziíne niki ódode 2016 9 Októbor baade lótiyóre, hé, ARSA re hone kessú, hone kiyé fun mosuijjé, théng mosuijjé, fak mosuijjé buli hoilé, lenda fundo óiyore, hossor kúliyore, gali gulus goríyore, ARSA r fiçor bodnami tulí dito de ódode manúic iín. Te eçé zetará mukhlisin báiyain ókkol asó, onorá kéyal goríyore só, itarár hálot ókkol. Mane, bái beradar ókkol, tuáñra ze hotá loiyóre kiyé follár dór, kiyé aillár dór, kiyé salor, zaror, iín tuáñrár ham noó to. Iín onorár ham noó. Iín aziya fúda ARSA r giyar bútore noiya motto óiye héen honó noó. Iín bicí furan zobon óite lóti loiyóre mamela hín endilla ói óiyore aiyé dé. Buijjó né? Gór foilló bóle sóolo uñré. Tó gór foijjé sóolo uñródde né? Eé? Nomatibolla bóli bicí giya accíl. Mogor tuáñrár hálotor zoriya, tuáñra iín bálai goródde noó to. Tuáñra iín bálai goródde noó. Mane, ódode tuáñrár moksód tuáñra fura goródde. Ódode koumor nozoror mazé hodún búla bála manúic asé. 1 thiya, 5 thiya, 5 fiya, 10 fiya dede, obuz manúic, manúic iínor dilor mazé tuáñra waswasa ókkol golaiyóre doódde. Buijjó né? Iín hone tuáñra faida goródde noó. Ze zendilla hoibó houk, hotá yián ziyót faiyó mazé dofon gorí feliba de na. Tuáñrattú híin aní aníyore tuáñrattú kiyóttu sala foribó, kiyóttu zara foribó, kiyóttu aillá diya foribó niki? Híin tuáñra ARSA r faida goródde niki tuáñra? Eé? Mamela iín bana WhatsApp group or mazé noó, ibá bicí lamba hát ibá. Ibá lamba hát, foila, hé, activist namor kolonko ókkole WhatsApp group or mazé baade fittin hoggúa munafikí lamai diyóre, baade fittin gola gola gora báiye. Hé? ARSA r mazé manúic ziín asé, beggún aillar fuain, zeillar fuain, folanar fuain, dosonar fuain, be alum ulum ókkol, iín to elóm nai, folana nai, dosona nai, hotá ibá héndilla solaiye. Héndilla solai baade foijjonto koumor dilor bútottu zettór mazé ibá nelai feli no farer. Hé, yá activist namor kolonko ókkole cúru goijjé, sóke ekkán goríyore, dema gorí fúte WhatsApp group or mazé kiyólla raikkó? Gail de, bák háile fet bóre de yían sinó. Baade fittin hían siniyóre, baade fittin maincóre gali gulus goríyore, ARSA r fiçoror bodnami tulí de de híin zano. Hé, hók kan kan, uzu kan kan báfibolla kucíc no goró. Ba, sarí mikká dema goré háçaiyóre saiyó na. Yá activist namor kolonko ókkole ki harbar goittó saádde. Híin kekkene gorí dema goré diyóre saiyó na. Yá tará cúru goijjé, holom loi de, leká loi, fottor loi, tará cúru goijjé. Ze tará social media r mazé lamai diyóre gorá báiye, híinor gizgizi no moredde, híinor zoriya zettór mazé, public or dilottú zettór mazé, ador muhábbot nelai feli no farer. Ador muhábbot nelai feli no farer. Yá hítara ebo to holom loi de, fottor loi, ziíne murubbi kualar, ziíne baade fittin elómdor kualar, ziíne koumor leader kualar, yá mane tará cúru goijjé. Híkka ekkán gorí demak diyóre saiyó na. Híkka demak di sailé, tuáñra eçé ziín dorfor dorfor goró óra. Kiyé salor, kiyé zaror, kiyé aillár dór. Iín gorá no zaitó tuáñrattú yá. Buijjó né? Iín tuáñra koumolla bálai goródde no, burai goródde iín. Hodún obuz manúic, hodún elóm zara manúic, sáda sida manúic, zetará 5 fiya 10 fiya der, hítarar dilor mazé tuáñra waswasa golai dódde. Kiyé faiyé tuáñrare iíne? Kiyé faiyé de tuáñrare iíne? Salazare kiyé faiyé? Hé? Yá Yomonor mazé Israile bom mariyóre baade fittin giya tarare mari félaiye. Mari félai baade yá taráttu héçe hoto dhoilla battara ókkol sole. Ín solibo, ín de hon aijja noiya no. Toi manúic uggúa zettór mazé accident óiye, híbar sombonde bout zone bout dhoilla hoibó. Toi híinore tuáñra aníyore zodi kiyé salile, kiyé zarile, kiyé giya goille, híin ki bálai goródde náki burai goródde híin? Kiyé faiyé tuáñrare iíne? Bái beradar ókkol, mukhlisin báiyain ókkol, zetará cupcap táko, manúic iínor hálot dekón de, buzón né iín? Iíne ki koumor bálai goródde? Náki ki goródde iíne? Hé? Ki tuáñra Islami tarik hásiyot na fura history tuáñrattú malumat nái de, étolla malumat gorí no faro. Duniyabi tarik dar hásiyot tuáñrattú hát dure elóm nái de, étolla tuáñra giya gorí no faro. Yá sokdá hás olodde hín dekó na tuáñra. Hé? Hamas o Ismail Haniyare mari félaiye, cóhid gorí félaiye. Hamas ottu party ttu honó forok foijjé? No fore. Yahya Siniyare mari félaiye, honó forok foijjé? No fore. Hezbollah mari félaiye, cóhid gorí félaiye, honó forok foijjé? No fore. Ín forok no fore. Ataullah sáb gereftar óiye, keén óiye, honó ocubida nai. Házaro Ataullah íte foida gorí diyé. Te tuáñrattu kehílle thanatani gorá forer? Tuáñrattu kehílle thanatani gorá forer? Muúntu ki ór? Híin soó na. Ham soler né, no soler né, híin soó na. La hawla wala quwwata illa billah. Tuáñra ibá duplicate World Rohingya Scholar nam dóijje de kiyólla, tuáñrar hasolot hóraf, tuáñra Septemboror 4 tarík, 2025, aijjar tarík eriya. BBC Borma zubanor midiyattú ki leigé sai? Arakat eddo. Hóbor yián buzái dibar agottú fura Rohingya koumore ekkán aroz goittám mone hoódde mor báiyain. Lekóiya ókkole lehók goi, midiya ókkole lehók goi, Arakat eddo hoói lehók goi. Añára fura Rohingya koume Arakat eddo no hoi. Ki hoiyúm de? Mog bagi. Age giyói de zomana age zok goi. Aijja óite lekóiya zendilla lekíbo lehók goi, Mog bagir mutallek ar hás gorí Arakanor mutallek. Añára Mog bagire Mog bagi hoiyúm, Arakanore Arakan be hoiyúm de, yá kain bene no hoiyúm. Ar baro hoór báin de buzó fán. Añára Mog bagire Mog bagi hoiyúm, Arakanore Arakan be hoiyúm. Arakat eddo yó no hoiyúm, yá kain bene yó no hoiyúm. Yián mottor futukkán fura Rohingya koumore aroz. Gairot táa foribo báiyain, buijjó né? Yar baade BBC Borma zubanor midiyattú ki leigédde sai. Lekédde Mog bagir gaunsaun. Mog bagir gaunsaun Thumiyan Naing óite Thumiyan Naingor lamattú asé de 2 nomboror zimmadar Doktor Yu Thu Ong hoódde íte óite ítara lamattú asé de zimmadar ókkol ziíne Rohingyare jenosaid goríbolla bóliyore ejazot diyé. Ítaralla bóliyore Argentina kuthor torfóttu palm warrant goríbolla, warrant bair goríbolla bóliyore Brukor president Mistor Thung Kin sábe Argentina kuthore de asé, Septemboror, goto hailla eriya Septemboror 3 tarikor din aroz goijjé de yián elan goijjé en hoór. Endi buzó fán abbar hoór. BBC Borma zubanor midiyattú lekédde, Mog bagir gaunsaun Thumiyan Naing óite Thumiyan Naingor lamattú asé de 2 nomboror zimmadar Doktor Yu Thu Ong hoódde, íte adde ítarar nisottú asé de zimmadar ókkol Mog bagir ziíne Rohingyare jenosaid goríbolla bóliyore ejazot diyé. Ítaralla bóliyore Argentina kuthottu palm warrant goríbolla, warrant bair goríbolla bóliyore Brukor president Mastor Thung Kin sábe aroz goijjé, tarik óilde Septemboror, goto hailla Septemboror 3 tarikor din elan goijjé, aroz goijjé de yián hoór. Ítaralla palm warrant goríbolla kiyólla Mog bagi yó Rohingyare de asé jenosaid goijjé de hín sobutor sáte sók dehá gobá loi, dokument sobutor sáte uçí aiccé de tolla Mog bagi ye zetorilla inkar goríbo gorók goi, honódin hári no faribó. Yián ekkán bicí cúndor ham óiye. Yiánolla bóli bicí lekáleki goijjílam, becá bicí guzara guzijjílam. Toi murubbi ókkole de asé, macállah, yián tulí dóijje. Allah ítarare kamiyab gorók, incállah, biiznillah. Yar baade nisottú aró lekédde, bosór ibár cúrur maze zendilla Argentina kuthottu Bormar militari gaunsaun Min Aung Hlaing óite Min Aung Hlaingor lamattú asé de Teidang gaunsaun ókkol, militari gaunsaun ókkol, ítara bekkún hozon? 13 zon. Héçe Aung San Suu Kyi yó asé, Tamada Hau U Tin yó asé. Buijjó niya? Bosór ibár cúrur maze zendilla Argentina kuthottu palm warrant goijjé halla Min Aung Hlaing adde Min Aung Hlaingor lamattú asé de militari Teidang gaunsaun ókkol. Ítara bekkúnolla zendilla de asé Argentina kuthottu palm warrant goijjé, héndilla Mog bagi Thumiyan Naing adde, Thumiyan Naingor lamattú asé de Doktor Yu Thu Ong, ítarar lamattú asé de ziíne Rohingyare jenosaid goríbolla bóli ejazot diyé, amin diyé. Ítara bekkúnolla bóliyore Argentina kuthottu palm warrant goríbolla bóliyore Brukor president Mastor Thung Kin sábe Septemboror giyói de 3 tarikor din goto hailla aroz goijjé Argentina kuthore, en hoiyóre leikké de. Buijjó né mor bái, yián ekkán Rohingyalla bóli dinamik kúcir hóbor. Mog bagi ókkole Rohingyare jenosaid goríyore de asé hári no faribó. Duniyaittú de asé ítara luwaibolla buli bout dhoilla bodhoilla plan ókkol goré dehór. Gorónor bútore Rohingya ókkolore de asé, ítara dóri dóri loi zai loi zai, ere de asé, ítara zendilla bola zuri hoó fare, hín añára maijjé de no, military maijjé de, ei sei, bout dhoilla gorí sar, lekin hín honodin hamot no aibó. Buijjó né? Kiyólla Rohingyare genocide goijjé de, genocide háiye de, Moge bagi ókkole maijjé de, háitte de, ettu haça háiye de, maincé basi aiccé de, zane basi aiccé de, endilla mane suk deha gobá asé. Iín bekkún ziíne ítarar uore nozor di raikké, double I, double M, ar de asé 45 Right, iín torfóttu iín bekkúne duniyai ítarar uore nozor di raikké de, híine suk deha gobá. Mozbut de asé, sobut ókkol faiyé de tolla, Mog bagi ókkole zeto dhoilla inkar goríbo gorok goi, honodine hári no faribó. Ar Rohingyar murubbi ókkole dehá zadde, iín bekkúnore tuli dóijje, Argentina kuthor maze tuli dónor mani, ítara age zai ICC kuthot uçíbo, ICJ kuthot tulibo, ei United Nation ot tulibo, ei mamala bekkún zendilla Min Aung Hlaing olla kes goijje, genocide or, hendilla de asé, Htun Mya Naing óite, Htun Mya Naing or lamattú asé de zedún Tei Dang Gong Song ola asé Mog bagir, iín bekkúnolla buli ore, ei genocide or iín bekkúnolla buli, duniyar dhoóñr dhoóñr criminal kuthor maze, buijjó né? Ítaralla buli kes óibo, incállah, biiznillah. Muhimikká solodde September or 30 tarík din Amerikar maze zibá boithók óibo, íbar maze yó iín ítara bekkúne tuli dóribo, iín bekkún redi ói roiyé, sobutor sañte héçe tuli dóribolla. Ze boithók íbar maze óito fare Rohingyalla ekkán ahéri ekkán result, ekkán bála fáisala iín tuli neli fare. Allar hañsé dua goró mor báiyain. Wa jazakumullahu khair.